Bisa juga ya? Bisa. Kita kadang nggak tahu manusia Nggak itu tahu. kayak gimana. Lari dari kenyataan, lari dari apapun. Faktor yang melatar belakangi orang untuk datang ke gym itu selain bikin badan bagus, itu foto. Ya. Kenapa foto di gym? Ya nggak tahu kan, keren-keren aja. Pedalnya sekarang foto. Bapak pernah foto di gym? Pernah. Fitness? Di depan kaca gitu ya? Pernah depan kaca foto. Selfie kan? Iya. Selfie kaca. Itu mungkin ada yang ngasih tahu, ngaca dong. Jadi orang. Gimana? Coba. Ngaca dong. Foto di depan kaca gitu kan. Mungkin ada yang ngasih tahu, ngaca dong lu jadi orang. Masa nggak pernah foto di depan kaca? Ke gym doang nggak pernah foto di depan kaca? Ngaca dong. Gini ya.